Hello, my dear students. Welcome back to English class. Today, we are going to continue our previous topic, and the topic name is tense. In last class, I gave you a small introduction about first person, second person, third person, and singular number, plural number, and the format of the tense. So now let's move ahead towards the first type of the present tense. As you know that in the last class, tense has been divided mainly into three types: present tense, past tense, and future tense. And further, each tense has been divided into four different types, like the simple present. For example, if I talk about the present tense division, then what will be the types of the present tense? Simple present, present continuous, present perfect continuous. Similarly, what about the past tense? Simple past, past continuous, past perfect, and past perfect continuous tense. Similarly, we have division of future tense also. Simple future, future continuous, future perfect, and future perfect continuous tense. So today we are going to continue here the first type of the present tense. And what is that one? The first type of present tense is present indefinite, or we can say another name, simple present. Okay. So at first we will see here the structure, and then we will understand here how we can identify. So let me write the structure here. At first, subject, SUB. Okay, subject plus V1 plus S oblique ES plus object. So this is the structure of simple present tense. My dear student, in order to understand the tenses at first, you need to understand the structure. In every tense, you have to remember the structure of the tense. Then you will be able to understand the tense. Apart from this, there is also some other hints to understand this tense. In Hindi, if you see at the end of the sentence, it is given ta, te, ti. अगर किसी हिंदी वाक्य के अंत में ता है, ते है, ती है इत्यादि लगा रहे, जैसे मैं जाता हूँ, मैं खाता हूँ, हम लोग जाते हैं, वह पढ़ता है, राधा खेलती है, ये सभी किसके एग्जाम्पल हैं? तो सिंपल प्रेजेंट के. क्यों? बिकॉज आई टोल्ड यू कि इसके वाक्य के अंत में ता, ते, ती इत्यादि लगा रहता है. और आप सब में देख रहे हैं कि ता हूँ, ते हैं, ती हैं. यू आर गेटिंग. दैट मीन्स these are the examples of simple present tense. Now let's move ahead. As you know, today I told you how to make the format. So format सबसे पहले हम लोग बनाएंगे यहाँ पे. Okay, so at first we will write here singular number, then plural number, and here in the left hand side we will write here first person. Okay, first person, and here it is what? Second person, and the last one is what? Third person. Alright, just below the first person singular number we shall write here I. No, yesterday I told you the format of the tense. So I speak English. What is the meaning of this sentence? I speak English, that means मैं अंग्रेजी बोलता हूँ या मैं अंग्रेजी बोलती हूँ. We speak English. Speak means what? बोलना. So what is here? I is the subject and speak is what? Verb V1, and English is what? Object. Alright. So here similarly we have we speak English, हम लोग अंग्रेजी बोलते हैं. You speak English, आप अंग्रेजी बोलते हैं या फिर तुम अंग्रेजी बोलते हो. आप लोग अंग्रेजी बोलते हैं. Similarly, and next one is he speaks English.
Remember, here with the third person singular number, we use as or es along with the थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर. तो इसका हिंदी क्या हो जाएगा? वह अंग्रेजी बोलता है, या फिर अगर लड़की है तो बोलती है. दे स्पीक इंग्लिश, वे लोग अंग्रेजी बोलते हैं. सो आई होप you have understood this simple present tense. Now I have given some work to you. This is your homework. What you will do? You have to translate this following. So instruction is already given here. Translate the following into English. So पहला सेंटेंस है मैं विद्यालय जाता हूँ, हम लोग जाते हैं. दूसरा, नेक्स्ट आप पत्र लिखते हैं. चौथा है सूर्य पूर्व में उगता है. पांचवा है सूर्य पश्चिम में उगता है. उसके बाद छठा है बारिश होती है. राम हंसता है, वह खेलती है. और 9th नंबर है राधा पुस्तक पढ़ती है. और 10 नंबर में है वे लोग प्रातः टहलते हैं. आपको ध्यान देना है कि थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के वर्ब के साथ हमेशा या तो एस लगेगा या ईएस लगेगा. यू हैव टू रिमेंबर दिस वन. फॉर एग्जाम्पल, इफ आई से वह जाता है, सो व्हाट विल बी द ट्रांसलेशन? ही गोज. वह मार्केट जाता है तो ही गोज टू मार्केट. लेकिन यहीं पर इफ आई से ट्रांसलेट दिस सेंटेंस इनटू इंग्लिश, हम लोग मार्केट जाते हैं, तो व्हाट वी विल ट्रांसलेट हियर? वी शैल ट्रांसलेट हियर वी go to market. So you have to remember this. So I hope it will help you to understand simple present tense. Thank you very much. This was all about today's class. Thank you very much. Have a nice day.